Dela bajalan yang gunan tonggalalay ke puncak hatiku Pariaman, ke puncak hatiku Pariaman. Dela Tuhan ko bana baru nyoba dan dia mulai lama rasai, mulai lama rasai ne yo latakanai ndak ada sangko sirigo-rigo, pipi sinanduang makan padi. Ndak ada sangko kacau iko, malang bana di badan diri dia. Opa do mananam lobak lambau elok si sawi ditugakan. Opa do manahan hati risau, elok nagari ditinggalkan lah dia. Oh eloklah nagari ditinggalkanlah dia kanduang cuba lo pantun-pantun bentuk orang tu kalau bisa lawak kan. Raja-raja gerinyek Minang, gerinyek dendang. Kalau suko sandang, kalau tak suko ya terserahlah. Kalau tak suko baik mandi lantang ya. Ndak tentu negeri kecil naik lama sampai skor selong sudang lihat. Dei. Iyalah. Dah. Uye.